الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدنا يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك وعلى آلك وأصحابك أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларыбыз, Аллагь буюрса, бугюн насигьатыбыз Бараат гечени гьакъындан болажакъ. Ва Бараат гечени ичинде не йимик саваплар бар, не йимик амаллар этсе, не йимик яхшы затлар этсе, не йимик саваплар бола, не йимик яхшылыкълар бола, шону гьакъындан болажакъ, Аллагь буюргъан буса. Шо гьакъда, къардашлар, Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуранында айта: بسم الله الرحمن الرحيم. حم والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم. Гьей Мугьаммад, деп айта, мен ант этемен мени напсымдан, оьзю сав болгъан, даим къалагъан напсымдан ант этемен, деп айта Аллагьу Таала. والكتاب المبين, ва баян, гьалалны гьарамны арасындан айырагъан, тюзню къынгырны арасындан айырагъан Къурандан ант этемен, деп айта. Гертиден де мен о Къуранны, деп айта, баракатлы гече тюшюрдюм, деп айта. Бу алимлер Къуранны чечеген кюйде, къардашлар, Бараат гече яда Лайлатул Къадр гече деп айтып эсгере. Оьзюню ичинде, деп айта, къоркъув болгъан, деп айта, ва капирлеге къоркъув болгъан, ва сакъланмакълыкъ болгъан капирлеге, сакълансын мени азабымдан, акъубамдан деп айтып, шолай къоркъувну йиберген, деп айта, шо гече. Оьзюню ичинде, деп айта, дагъы да адамланы къадары, болажакъ заты, яхшысы, яманы, этеген яхшы затлары, этеген яхшы амаллары ва рызкъылар, гьар тюрлю шо сав йылны ичинде болагъан нечакъы зат боламса, къардашлар, гелеген йылны гечеси болуп къалгъанчагъа, Бараат гечени гечесинден башлап, нечакъы зат боламса, шонда ерли бары да къадар болагъан зат, Аллагьу Таала шону барын да язады, деп айта, шо гечени ичинде. Дагъы да айтылына, къардашлар, бараатун деп айтып, тазаланмакълыкъ деп айтып айтылынды деп айта о гечеге. Неге тюгюл эсе, Аллагьу Таала шо гечени ичинде душманлагъа, къалайсызлагъа деп айта, женнетден тазаланмакълыкъны бередир деп айта. Ай, о адамлар женнетге бармай къалар, жагьаннем агьлю болар деп айта. Оьзю де, деп айта, тазалыкъ боладыр деп айта, Аллагьдан да ва ону элчисинден де тазалыкъ болар деп айта о адамлар. ويعطى للأصفياء والأتقياء, Аллагьу Таала, деп айта, оьзю тазалагъанланы ва талайлылагъа, деп айта, Аллагьу Таала жагьаннемден тазаламакълыкъ берер деп айта шо гечени ичинде. وفيها يفرق عمل الأرض من الصدر إلى السند, оьзюню ичинде, деп айта, бир йылдан шо Бараат гечесинден башлап Бараат гечени гелеген йылны гечеси болуп къалгъанчагъа гьар бир рызкъылар болсун, гьар бир этеген амаллары болсун, адамланы бёлюнеди деп айта, шо бириси гече болгъанча. Аллагьу Таала оьзюню ичинде Къуранда айтгъандай йимик: «فيها يفرق كل أمر حكيم», оьзюню ичинде гьар оьзюню гьайын этилген иш айрылар деп айтгъандай йимик. وعن علي كرم الله وجهه عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: «إذا كان ليلة النصف من شعبان», Шаъбан айны ортасы болгъан заманда, 15-нчи гечеси болгъан заманда деп айта, сиз туругъуз ону гечесинде ва ону эртенинде ораза тутугъуз деп айта. فإن الله تعالى, гертиден де Аллагьу Таала деп айта, шо гече айтар деп айта, дюньяны кёгюне тюшюп, عند غروب الشمس, гюн чыгъагъан вакътиде, гюн чыкъгъанчагъа. فيقول: هل من سائل فأعطيه سؤله. Гьеч тилейген адам бармы, ону тилевюне жавап берейим деп айтып. Ва гьеч менден гечмекни тилейген адам бармы, ону гюнагьындан гечейим. Гьеч магъа рызкъы тилейген адам бармы, ону рызкъысына жавап берейим, ону рызкъысын эркин этейим деп айтып, Аллагьу Таала айтар деп айта. حتى يطلع الفجر, гьатта деп айта, танг атып къалгъанчагъа Аллагьу Таала дуаларына адамланы жавап берип турар деп айта. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, إنه قال, айтды деп айта: من صلى 100 ركعة في ليلة النصف من الشعبان, ким шо Шаъбан айны гечесинде 100 ракаат намаз къылса, гьар ракаатына Алгьамны охуп ва беш керен Къулгьу охуп деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа 5000 малайикни йиберемен деп айта, ва гьар малайикни къолунда бир тептер булан, оьзю де нюрден болгъан, ва оьзлер де деп айта, шо адамны савапларын, этген яхшы амалларын къыямат гюн болгъанчагъа язып турар деп айта. وقال عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: والذي بعثني بالحق نبيا من صلى علي في هذه الليلة يعطى من ثواب النبيين والمرسلين والملائكة والناس أجمعين. Мени гьакъ герти кюйде йиберген Аллагь булан, пайхаммар этип йиберген Аллагь булан ант этемен деп айта Аллагьу Таала. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам. Ким деп айта, шо гече магъа салават салса деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа бары да этген пайхаммарланы савапларын, бары да шо элчи пайхаммарланы савапларын, бары да малайиклени савапларын, бары да адамланы савапларын шо адамгъа берер деп айта Аллагьу Таала. Билесиз, къардашлар, Аллагь насип этсин бизге де шу гечени шулай сыйлап, салават салып, Аллагь къабул этсин, шулай Аллагь насип этсин. روى عن أبي نصر بن سعيد عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айтылына: لما كانت ليلة 13 من شعبان, Шаъбан айны 13-нчю гечеси болгъан заманда магъа Жабрайыл малайик гелип айтды деп айта. Эй Пайхаммар, тур, Есинге ялбар, сужуд деп айтып, тагьажжуд намазгъа тур деп айтып айтды деп айта. Аллагьгъа Есингни тиле деп айтып, мурадынгны тиле деп айтып айтды деп айта. Оьзюнгню умметинге яхшы болсун деп. ففعل عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ону этди деп айта. Ва ону этген заманда Жабрайыл малайик гелип деп айта, эртен болагъан вакътиде айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад, гертиден Аллагьу Таала сагъа уьчге бёлген заманда бир пайын умметинг сагъа берди», — деп. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам пашман болду деп айта, ва айтма да айтды деп айта: «Гьей Жабрайыл малайик, ва къалгъан янын нечик болар, не зат болар?» — деп айтып, пашман болгъан гьалда сорады. فقال, о заманда: «لا أدري, билмеймен», — деп айтып, гетип къалды. Къайтып деп айта Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам, экинчи гечеде Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам тагьажжуд этип, Аллагьу Таалагъа сужуд этип, ялбарма башлады деп айта, умметин къутгъарсын деп айтып. فأتاه عند الفجر, къайтып деп айта, эртен болагъан вакътиде Жабрайыл малайик гелип айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад, сагъа уьчге бёлген заманда эки пайын сени умметингни къолуна берди», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам къайтып пашман болуп айтды деп айта: «Гьей Жабрайыл малайик, къалгъаны не болажакъ? Ону къалгъаны, умметимни къалгъаны гьалы нечик болажакъ?» — деп айтып, къайтып Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам оьзюню умметин гьайын этип пашман болду деп айта. О заманда къайтып жавап берди деп айта: «Билмеймен», — деп. ثم أتاه ليلة البراءة, сонг деп айта, Бараат гече гелди деп айта, ва айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад, сагъа сююнч Аллагьдан», — деп айта. Гертиден де Аллагьу Таала сагъа бары да умметингни, олай адамланы, сени умметингдеги оьзлер Аллагь булан ортакъ тутмайгъан адамланы барын да сени къолунга берди деп айтып, жавап берди деп айта Жабрайыл алайгьиссалам. ثم قال جبرائيل عليه السلام, дагъы да Жабрайыл алайгьиссалам айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад, гётер башынгны, къара кёкге багъып», — деп айтып айтды деп айта. О заманда Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам кёкге къарады деп айта, къарагъан заманда бары да кёклер ачылып, къапулары ачылып гёрюндю деп айта. Гьар кёкде, гьар къапуда деп айта, малайиклер деп айта, Аллагьу Таалагъа сужуд этген гьалда, рукуъ этген гьалда, гьариси гьар тюрлю гьалда Аллагьу Тааладан геч деп айтып тилей деп айта, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам умметинден гечсин деп айтып тилеп тура деп айта бары да малайиклер. وعلى كل باب السماء ملك, гьар къапуну ягъында деп айта бир малайик бар эди деп айта. Биринчи къапуну ягъында деп айта, олай малайик бар эди деп айта, оьзю къычыра эди деп айта: «Сююнч олай адамгъа, бу гече Аллагьу Таалагъа сужуд этген адам». Экинчи къапусунда бар эди деп айта, олай малайик, оьзю къычырагъан: «Сююнч олай адамгъа, оьзю бу гече Аллагьу Таалагъа сужуд этеген», — деп айта. Уьчюнчю къапуну ягъында бар эди деп айта, олай малайик: «Сююнч олай адамгъа, бугюн Аллагьны эсгереген ва Аллагьу Таалагъа ялбарагъанлагъа». Ва дёртюнчю гечеси тахтуну ягъында бар эди деп айта олай малайик, сююнч олай адамлагъа Аллагьгъа дуа этегенлиги. Ва бешинчи къапуну ягъында бар эди деп айта, сююнч олай адамлагъа, бу гече Аллагьдан къоркъуп йылагъанлагъа. Ва алтынчы къапуну ягъында бар эди деп айта олай малайик, сююнч олай адамлагъа, бугюн, о гече яхшы амал этген, Аллагьны разилигин къазангъан. Еттинчи къапуну ягъында бар эди деп айта олай малайик, сююнч олай адамгъа, бу гече Къуран охугъан деп айта, олай къычырагъан малайик бар эди. ثم ينادي ذلك الملك, сонг шо малайик къычырыр деп айта: гьеч тилейген адам бармы, Аллагьу Таала ону дуасына жавап берсин деп айта. وهل من داع, гьеч чакъырагъан адам бармы, оьзюню гюнагьындан гечсин деп айтып, Аллагь ону дуасына гечсин. وهل من تائب, тавба этеген адам бармы, тавбасына жавап берилсин. هل من مستغفر فيغفر له, гьеч гечмек тилеген адам бармы, гечмеклигине жавап берсин ону Аллагьу Таала, гьар бир яхшы ишлерине жавап берсин деп айтып, шолай тилеген малайик бар эди. Аллагь насип этсин, я Аллагь, шуну айтылгъандай йимик, шу гечени бизге де сыйламагъа. Аллагь тавфикъ, гюч берсин. وقال النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: أبواب الرحمة مفتوحة على أمتي من أول الليل إلى طلوع الشمس. Рагьмуну къапулары деп айта, ачылып болур деп айта шо гече, гьатта деп айта, танг атып къалгъанча. Гертиден де, Аллагьу Таала шо гече шончакъы къулун азат эте деп айта жагьаннемден, гьатта деп айта, къойну уьстюнде нечакъы тюк бар буса, шончакъы адамны азат эте деп айта шо гече Аллагьу Таала жагьаннемден. Къардашлар, булай Аллагьу Таала оьзюню къулларын, бизин оьзюню умметинден деп айтып, азат эте деп айтып, къардашлар, бизге бош турмагъа ярамай. Биз не къадар Аллагьгъа тилеген чакъы вакъти, не къадар Аллагьу Таалагъа ялбаргъан чакъы, къардашлар, шончакъы къадар бизге Аллагьны рагьмусу тиежек, къардашлар. Бир зат да этмейли олтуруп, Аллагь менден гечер деп айтып олтургъандан олай болмагъа да ярамай. О саялгъа Аллагьу Таала айтагъанда йимик, Аллагьу Таала оьзю гечемен деп айтагъанда йимик, бизге де тийишли бола Аллагьу Тааланы рагьмусун талап этмеге, Аллагьдан геч деп айтып тилемеге, ризкъы тилемеге, оьмюр тилемеге, башгъа оьзге тюрлю затланы, гьайын этилмеген затланы тилемеге, къардашлар, тийишли бола. وعن عائشة رضي الله تعالى عنها أنها قالت, Айша радияллагьу ангьа айта: كنت نائمة مع النبي عليه الصلاة والسلام. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан юхлап тура эдим деп айта, уянгъанда къарасам, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ёкъ эди деп айта къырыйымда. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам ёкъ экенин гёрюп деп айта, гьайран болгъан гьалда ва ойлашгъан гьалда, я бир сагьат буланы ягъына гетип къалгъан экен деп айтып юрюдюм деп айта. Ва гьар къатынны уьюне барып къарадым деп айта, тапмадым деп айта. Сонг деп айта, къызы Фатима радияллагьу ангьаны уьюне барып бакъдым деп айта. О заманда къакъгъан заманда бир тавуш гелди деп айта, ачсын деп айтып эшикни. فقالت, айтдым деп айта, мен Айша радияллагьу ангьаман, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны талап этме гелгенмен, излей туруп гелгенмен деп айтып жавап берди деп айта. فخرج, о заманда деп айта, Гьасан да, Гьусейин де, Фатимат да бары да бирче деп айта, Фатиматны гёрюп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам излейген, бары да бирче болуп чыкъды деп айта. فقلت: أين نطلب النبي عليه الصلاة والسلام؟ Къайда, не ерден талап этесен деп айтып, не ерден талап этейик Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам деп айтып, жавап айтдым деп айта. فقالوا, олар айтды деп айта: نطلبه من المساجد, биз ону талап этейик, талап этдик, межитлерде, бары ерде, ону тапмадыкъ деп айтып айтды деп айта. فقال علي, о заманда Али деп айта: ما ذهب النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам гетмеди деп айта, Бакъи деп айтагъан къабурлагъа тюгюл эсе гетмеди деп айтып жавап берди деп айта. فجئنا إلى مأتم, о заманда деп айта, къабурлагъа гелдик деп айта, къарасакъ, бир нюрню гёрдюк деп айта, арив нюр берип турагъан. فقال علي رضي الله تعالى عنه, о заманда Али радияллагьу ангьу айтды деп айта, жавап бере туруп, бу Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны нюрю тюгюл эсе тюгюл деп айтып айтды деп айта. فجئنا, бардыкъ деп айта, къарасакъ деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам сужда этген гьалда, Аллагьгъа йылайгъан гьалда шулай тапдыкъ деп айта. Ва оьзю де ялбара туруп, ва оьзюню суждасында айта туруп: «Гьей Аллагь, гьей Есим Аллагь, сен олагъа азап берсенг, олар сени къулларынг. Эгер сен ондан гечсенг олардан, сен, Аллагь, гьукмучусан, чомартсан, Аллагь», — деп айтып, шулай Аллагьгъа ялбара туруп, деп айта, айтып туруп, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам тилей деп айта Есинден. فلما رأته فاطمة, Фатимат радияллагьу ангьа гёрген заманда деп айта, وقفت على رأسه, башына токътады деп айта. ورفعت وجهه, бетин гётерди деп айта, من الأرض, ерден. فقالت, айтды деп айта: «Гьей атам, ماذا أصابك, не болгъан сагъа? Душман гелгенми яда вагьйу тюшгенми?» — деп айтып айтды деп айта. فقال: يا فاطمة, о заманда айтды деп айта: «Гьей Фатимат, душман да гелмеген, вагьйу да гелмеген. Тек, деп айта, бу гече олай гечедир, Бараат гечедир. Аллагьу Тааладан гечмекни тилейген», — деп айтып жавап берди деп айта. وقال: يا عائشة, бу айтмада айтды деп айта: «Гьей Айша, لو قامت القيامة فأنا أكون ساجدا وأطلب من ربي وأشفع». Эгер къыямат гюн болгъан буса, деп айта, шу гече мен шу сужда этген гьалда болар эдим ва Аллагьдан шафаат тилер эдим», — деп айтып айтды деп айта. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам дагъы да айтды булагъа: «Эгер сиз мени разилигимни сюе бусагъыз, сужда этигиз ва магъа кёмек этигиз дуа булан ва Аллагьгъа ялбарыгъыз», — деп айтып айтды деп айта. وقال: يا علي, ва айтма да айтды деп айта: «Гьей Али, сен сужда эт, Аллагьу Тааладан тиле, эргишилерден тиле, эргишилени Аллагь къутгъарсын», — деп айтды. «ويا فاطمة, гьей Фатимат, ويا عائشة, ويا عائشة, сиз де тилегиз, къатынгишилерден, яшлардан тилегиз», — деп айтып, шулай булагъа буюрду деп айта Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. О заманда булар сужда этген гьалда, йылагъан гьалда эртен болгъанча деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламны азапдан къутгъарсын, къатынгишилени азапдан къутгъарсын деп айтып, Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам къолуна берсин деп айтып, умметин ялбарып туруп эртен этилди. Гёресиз, къардашлар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин гьайыбызны этген, биз саялы ялбаргъан, йылагъан, къыйналгъан, къардашлар, бизге дагъы да тийишли бола оьзюбюзню напсыбызгъа къыйналып, Аллагьгъа сужда этип, Аллагьгъа тилемеге дагъы да тийишли бола. وعن عبد الله بن عمر عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва салламдан айтылгъан, أنه قال: خمسة أوقات لا يرد فيهن الدعاء. Беш вакъти деп бар деп айта, оьзюню ичинде Аллагьу Таала дуасына жавап бермейли къоймай. Беш гече бар. Биринчиси деп айта, ليلة الجمعة, жума гечедир деп айта. Экинчиси деп айта, ليلة العشر من المحرم, Мугьаррам айны 10-нчу гечесини гечеси деп айта, 10-нчу гюнню гечеси. وليلة النصف من شعبان, ва Шаъбан айны гечеси деп айта. وليلتا عيدين, ва эки байрамланы гечелери деп айта. Рамазан айында ва Къурбан байрамында. حكي أن عيسى عليه السلام, хабарда гелеген кюйде деп айта, Иса алайгьиссалам айланып тура эди деп айта. Айланып турагъан заманда къараса, бир тавну гёрген. Оьзю о тав деп айта, датыву арив болгъан, акълыгъындан сютден де акъ болгъан. Муну ажайып болуп, арив гёрюп, муну къыйырындан юрюмеге башлагъан. О заманда муну юрюгенин гёрюп, Аллагьу Таала бугъар вагьий этип айта: «Гьей Иса алайгьиссалам, сен сюемисен бу ажайып тавну ишин сагъа баян этгенни?» — деп айта. О заманда Иса алайгьиссалам жавап бере туруп айта: «Сюемен», — деп айта. فانفلقت الصخرة, о заманда шу тав ярылып деп айта, къараса деп айта, бир къарт гиши чыгъа. О оьзюню тюклери узунлугъундан къаркъарасы мейит эди деп айта, оьзюню къолунда аса таякъ булан ва къолунда бир юзюм гесек булан. وهو قائم يصلي, оьзю де эретургъан гьалда намаз къылагъан кюйде. О заманда Иса алайгьиссалам ажайып болуп айтды деп айта: «Гьей къарт, ما هذا الذي أرى? Бу не затдыр мен гёреген?» — деп айтып айтды деп айта. قال, бу жавап бере туруп айтды деп айта: «Бу оьзю гьар гюн Аллагьу Таала берген магъа рызкъыдыр», — деп айтып айтды деп айта. فقال له: منذ كم سنة تعبد في هذه الصخرة? Нече йылдан берли Аллагьу Таалагъа мунда къуллукъ этесен деп айтып айтды деп айта. فقال, о заман жавап бере туруп айтды деп айта: «4000 йыл алдан берли шунда Аллагьгъа къуллукъ этип тураман», — деп айтып жавап берди деп айта. О заман Иса алайгьиссалам айтды деп айта: «Гьей Есим Аллагь, бу адамдан сыйлы зат яратгъанмысан?» — деп айтып сорады деп айта Есинден. О заманда Аллагьу Таала вагьий этип айтды деп айта: «لو أن رجلا من أمة محمد أدرك شهر شعبان», ким деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам умметинден Шаъбан айгъа да етишип, Шаъбан айны гечесине де етишип, шо Шаъбан айны намазын къылса деп айта, бир намаз къылса деп айта, шо деп айта, шо этген, шо адам этген къуллукъдан, бары да этген, шо 4000 йыл этген къуллукъдан сыйлыдыр деп айтып жавап берди деп айта Аллагьу Таала бу Иса алайгьиссаламгъа. О заманда, къардашлар, Иса алайгьиссалам шавукъ болуп деп айта, кепи гелип деп айта, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам умметине жавап бере туруп айтды деп айта: «Гьей Есим Аллагь, мен де Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам умметинден болгъан бусам эди», — деп айтып, шолай жавап берди деп айта, шолай айтды деп айта Иса алайгьиссалам. Гёресиз, къардашлар, шонча сыйлы пайхаммар, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам умметинден Аллагь мени этген эди буса деп айтып, шолай, къардашлар, умут этген. Бизге дагъы да тийишли бола, къардашлар. Бизге Аллагьу Таала булай сыйлылыкълар берген сонг, булай затланы, булай яхшылыкълар берген сонг, дагъыдан да бек сыйламагъа, дагъыдан да бек къадрин билмеге. Аллагь тавфикъ, гюч берсин, я Аллагь, бизге дагъы да бек сыйламагъа. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي عليه الصلاة والسلام, Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам айта, أنه قال, айтды деп айтып, Жабрайыл малайик гелди деп айта шу Шаъбан айны гечесинде, о ай айтды деп айта: «Гьей Мугьаммад, бу олай гечедир, оьзюню ичинде Аллагьу Тааланы рагьмулары, рагьмусуну къапулары ачылагъан. فقم فصل, тур, Аллагьгъа намаз къыл, وارفع رأسك, башынгны гётер, ва къолларынгны гётер кёкге, Аллагьгъа тиле», — деп айтып айтды деп айта. فقلت يا جبرائيل, о заманда айтдым деп айта: «Гьей Жабрайыл алайгьиссалам, ما هذه الليلة, бу не гечедир?» — деп айтып сорады деп айта. فقال هذه ليلة, олай гечедир деп айта, оьзюню ичинде 300 Аллагьу Тааланы рагьмусуну къапулары ачылагъан гечедир ва гечмекликни къапулары ачылагъан гечедир деп айтып, бары да оьзюню, сени умметингдеги адамлагъа, бары да яхшы адамлагъа, олай адамлагъа, Аллагь булан ширк тутмайгъан, оьзю сигьругъа даимчилик этмейген, оьзю оьктемлик тутмайгъан адамгъа, ومدمن الخمر, оьзю ичкиге даимчилик тутмайгъан адамгъа, ва зинагъа даимчилик этмейген адамгъа, ва рибагъа, бу процент, акъча, процентге тута акъчаны, олай, о затгъа даимчилик этмейген адамгъа, ва атасына ачувланып, ачувландырып турагъан адамгъа, ва адамланы артындан ёкъ затны айтып сёйлеп турмакъгъа даимчилик этеген адамгъа да, ва оьзюню къардашларына рагьмуну гесеген адамгъа да, къардашлар, Аллагьу Таала шу гече рагьму этмесмен деп айта. فإن هؤلاء لا يغفر لهم. Шулагъа, къардашлар, Аллагь гечмес, حتى يتوبوا ويتركوا, гьатта бу адамлар товба этгенчеге ва оьзю этген ишлени къойгъанчагъа Аллагь булардан гечмес. Аллагь, къардашлар, булайлардан болмайыкъ. Аллагьны рагьмусун умут этегенлерден болайыкъ. Гьали болгъанча, эгер де бизин гюнагьларыбыз болгъан буса, эгер де шу затлагъа биз даимчилик этген болгъан бусакъ, гьалиден сонг Аллагьдан гечме тилеп, Аллагьны рагьмусун умут этейик. Къардашлар, Аллагь буюргъан буса, Шабан айны шу гечеси, 15-нчи гечеси болажакъ гелеген воскресенье. Тамала бирси гюн. Аллагь буюргъан буса, шо гече гелип, къатынларыгъыз булан, яшларыгъыз булан барын алып гелсегиз, яхшы болажакъ. Сыйласагъыз, сизге савап болажакъ. Ва гелеген йылгъа базарлыгъыгъыз, ишлеригиз яхшы болажакъ. Маркачагъа, Аллагь буюргъан буса, уьч Ясин охулажакъ. Уьч де негет булан. Аллагь буюрса, гелсегиз, яхшы болажакъ. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.